Снегопада, такого снегопада давно не помнят здешние места. А снег не знал и пада, а снег не знал и пада. Земля была прекрасна, прекрасна и чиста. Снег кружится, летает, летает, и поземкою кругля. Заметает зима, заметает все, что было до тебя. На выпавший, на белый, на выпавший, на белый, на этот чистый небесов снег ложится самый первый, ложится самый первый, и робкий, и несмелый на твой похожий след. Снег кружится, летает, летает, и поземкою круга. Заметает зима, заметает все, что было до тебя. Раскинутся просторы, раскинутся просторы до самой дальней утренней звезды. Оһуор бичик ойуулаах, саргылаах, саҥа дьолунан, саҥа дьолунан тапталлаах Үөһээ Бүлүүбүт! Үт үс үөстээх, үрүмэ долгуннаах, маҥан хаар муктаах, үс Бүлүү хотун бэттэн үрдүгэр түөлбэлээн олорор, күнтэн күн кэнчээри сайдар үлэни үөҕэр дьүөрэлиир Үөһээ Бүлүүм ытык мааны дьоно сэргэтэ кэнчээри ыччаттара! Сылаас мичээрдээх, сырдык санаалаах, үөрэ-көтө кэлбит биир дойдулаахтарбыт, дьоммут сэргэбит! Эһигини саҥа 2023 сылынан эҕэрдэлиир улууспут аҕа баһылыга Владимир Семенович Поскачин! Ура! Ура! Иллэрде. Пехүндө, үһэ бүлүлэр, биир дойдулаахтарым, эһигини бу кэлбит хаҥа 23 сылынан итиитин истиҥник эҕэрдэлиирбит көҥүллээх. Саҥа кэлбит сыл сахалыы Дьөһөгөй Айыы Һуо диэн Кытай тугунан буолана Хоруола һыайа. Онон син биир сахаларга үчүгэй сыл буолуохтаах диэн билгэлиибит. Онон кэлэр сылга эмиэ бу былырыыҥҥы сыл курдук үлэлээн-хамнаан элбэх манна тэрээһиннэри тэрийэн Үөһээ Бүлүү улууһун олоҕо-дьаһаҕа син биир үчүгэйдик көхтөөхтүк барыа диэн эрэнэбит. Ааспыт сүүрбэккэ сылга Үөһээ Бүлүүгэ сүрдээх элбэх тэрээһин буолуутун бары билэбит. Ол курдук хаамай үчүгэй олоҥхоһун ыспыт улуус Үөһээ Бүлүү буолар. Бэйэҕит бары билэҕит. Маны соруйан дьон бары кыттыспыккыт. Онон эһигини эҕэрдэлиибин ону. Олоҥхо ыһыаҕын хаамай үчүгэйдик ыспыт тэрийбиппитинэн. Культура үлэһиттэрэ, тутааччылар уонна олохтоохтор бары кыттыһаммыт дьоһуннаахай республика дьоно барыта астыммыт ыһыаҕын тэрийбиппит. Уонна элбэх тутуу үлэтэ барда. Бу эргэ дьиэттэн көһөрөөһүҥҥэ элбэх үлэ барда. Маҥааска десант, таас десант үлэ киирдэ, Кыргыйга таас портал үлэ киирдэ, Намҥа эмиэ таас үс этээстээх олорор дьиэ үлэ киирдэ. Ити курдук тутуу элбэх. Билигин оройуон киинигэр оҕо оонньуура эмиэ элбээтэ. Ол курдук Курамага күөлүгэр Үрдээ үчүгэй эмиэ сынньанар сир оҥоһулунна. Ол курдук оҕо оонньуур площадката парка эмиэ баар буолла. Паркабыт иһэ асфальланна. Эмиэ үрдээ үчүгэй сир буолла. Онон Үөһээ Бүлүү оройуон киинэ даҕаны хайдар, улуус даҕаны хайдар. Онон барыта инникигэ үрдээн эрэллээхпит. Уопсай ситуация тубустаҕына Үөһээ Бүлүү өссө күүскэ сайдыа диэн эрэнэбит. Онон уопсай ситуация Россия балаһыанньата тупсарыгар бары үс дуоһуттан баҕарыаххайыҥ. Так. Уонна бу кэлбит Хаҥаһылга, Үөһээ Бүлүүгэ, республика чэпчэки атлетикаҕа чемпионата буолуохтаах. Ол ону биһиги тэрийэбит, бу үрдэ улахан күрэхтэһии буолар. Чэпчэки атлетика диэн бары бэккэ диэн билэҕит, сүүрүү эрэ буолбакка, уһун ыстаныы, үрдүгү ыстаныы, тройной ыстаныы элбэх буолар көрүҥэ. Онон үрдээн тэрийэн күрэхтэһии буолуохтаах. Уонна биһиги биир дойдулаахпыт, улуу киһибит Исидор Никитич Бараахап үс үбүлүөй сааһын үбүлүөйдүүр тыла, үбүлүөйдээх ыла, ону ото күүскэ республика таһыма билиэтиэхтээхпит уонна киниэхэ аналлаах эмиэ республиканскай ыһыах тэрийиэхтээхпит. Онно манна турар дьон бары кыттыһабыт, бары биир киһи курдук буоллахпытына ол кыаллыаҕа диэн үрдээн диэн эрэнэбин. Онон дьэ бу кэлбит 23 сыл биһиэхэ барыбытыгар дьулуһар гыну, доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну эрэ аҕаллын. Туох даҕаны куһаҕан буолбатын, барыта этэҥҥэ буоллун, аан дойдуга балаһыанньа тубустун, бу анал операция түмүктэннин, үчүгэйдик уонна дойдубут барахсан Россия үчүгэй баардык оннун буллун диэн бэйэтин тэрээһинин ыһыктыбатын, кыайыыны-хотууну илистин диэн баҕарыаххайыҥ уонна биһиги туспутугар бу норуот туһугар дьэ дьиҥнээхтик хайыһан үлэтин-хамнаһын салҕаатын диэн бэйэм баҕа санаабын этэбин. Уонна кэлэр сыл биһиги Ил Дархаммыт Айсен Николаев үлэ сылынан биллэрбитэ. Онон туох баар үөһээ бүлэргэ күүскэ үлэ итак үлэһит дьоммут ол да буоллар өссө үлэни өрө тутан үлэ сыла диэн бары кырылыын улаханныын диэн күүскэ турунуохтаахпыт. Онон өссө төгүл барытын эҕэрдэлиибин! Дьолу-оргуну, ситиһиини, кыайыыны-хотууну баҕарабын! Баҕа баҕарабын! Ура! Саҥа дьоллон, саҥа дьоллон күндү доҕоттор! Үөһээ Бүлүүгэ уруй! Үөһээ Бүлүүгэ айхал! Үөһээ Бүлүүгэ туску! Ура! Кэрэ бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн бука барыгыттан Үөһээ Бүлүү олохтоохторун эҕэрдэлигэ тыл бэриллэр Үөһээ Бүлүү депутаттарын Сэбиэтин председателэ Николай Николаевич Николаевка ытыс тыаһай! Убастабыллаах Үөһээ Бүлүү олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара, эһиги бу кэлбит сылынан Үөһээ Бүлүү улууһун депутаттарын уонна нэһилиэктэрин депутаттарын аатыттан тус бэйэм ааппыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Бу 2005 сыллаахтан бэйэни халайыныы диэн тэриллиэҕиттэн биһиги улууспут нэһилиэктэрэ, улууспут киинэ, улууспут бэйэтэ туох да үрдээх күүскэ үүнэн-сайдан кэллэ. Бары ону бэккэ диэн билэбит. Улууспут баһылыга ити билигин быйыл буолбут тутуулары аахта. Ол иннигэр өссө төһөлөөх элбэх тутуу барбытын Манчаары оонньуутунан, олоҥхо ыһыаҕынан тутуула барбыттарын бэккэ диэн билэҕит. 2005 сыллаахха манна бадарааннаах уолунан хаамар буоллахпытына, билигин аспаал суол устан хаамабыт, элбэх площадьтар, искибиэрдэр оҥоһулланнар, ити баһылыкпыт эппитин курдук, оҕо аймах сынньанар сирэ туох да үрдээх элбэх, өссө даҕаны ити тутуулар барыахтаахтар. Биһиги улууспут дьоно эргэтэ һэпкэ быыбардааннар, бу улууспут баһылыгын төрдүс төгүлүн таламмыт, бу киниттэн өссө элбэх үлэни-хамнаһы кэтэһэн, улууспут сайдарын туһугар үлэлиэҕэ-хамсыаҕа диэн эрэнэбит. Уонна оттон бэйэбит эмиэ биһигиттэн төрүттээх уолбут Айсен Сергеевич билигин бу Саха сиригэр Ил Дархана буолан эмиэ басты биир суругун бүтэрдэ, икки суруга турарыгар эмиэ үрдээҕин кыһаллан быадыахтаахпыт, хотуохтаах. Чоо биһиги дьөссө инди диэки хаамыбыт элбиэҕэ. Да Ил Түмэҥҥэ депутаттарбыт туох төйдөөх биһини кытта тэбис-тэҥ үлэлэһэллэр. Госдумаҕа эмиэ бу төрдүс төгүлүн талыллыбыт эмиэ бэйэбит уолбут Федот Семенович Тумуһап эмиэ үлэлэһэ олорор саха тиһигин сайдарын туһугар. Оннуттан араас таһымнарга 2005 сыллаттан талыллан үлэлээбит депутаттар бары улуус сайдарын туһугар, нэһилиэк сайдарын туһугар үбэ хаччыны сэпкэ тыыраннар, үлэлииллэр, хамсыыллар. Ол быһыытынан итээппитим курдук улууспут үүнэр сайдар, элбэх оскуола тутуллар, балыыһалар, детсадтар. Онон дөссө да элбэх тутуу барыаҕа диэн баһылыкпыт ити эттэ. Онон бары өссө төгүл бу кэлэр сылга биир сомоҕоннон буолаары тура быбардарга көхтөөхтүк кыттаммыт улууспут баһылыгын тула түмсэн үлэлиэҕин хамсыаҕын диэн ыҥырабын. Баҕабын! Ура! Бүгүн үөрүүлээх түһүлгэ кыттааччыларын саргыла икки сирбэй сылынан итии Оҕолун арыйан биэриэхэйин эрэ! Бука барыгытын саргылаах 2025 сылынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлээн туран, эй, элэ, дьол соргу тосхойдун дьиэ кэргэҥҥэ! Дьоллоох буолуҥ, иллээх буолуҥ, эйэлээх буолуҥ! Бука барыгытын үтүө үстүҥнүк бүгүҥҥү үөрүүлээх түһүлгэнэн эҕэрдэлиибит! Күнү отор, ким тиийэн кэллэй биһиэхэ? Саҥа дьыл бу түөрүүнэн алгыстаах хаанын биһиэхэ, айхалынан арыйан аптаах торуоскалаах тымныы оҕонньоттору минньигэс мичээрдээх сиэн кыыс хаарчааныны сыыдам айаннаах эгэлгэ уоттаах автобуһунан сирдээн сиэтэн аҕаллылар. Күндү доҕоттор, өссө төгүл уруйдуу айхаллыы көрсүөххэйиҥ! Саҥа дьыллааҕы буруйдаахпытын, эһээ, тымныы морооспутун! Күндү бүгүҥҥү үөрүүлээх түһүлгэбит кыттааччыларын, Үөһээ Бүлүү дьонун-сэргэтин саргылаах 2023 сылынан бука барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Дьэ, хотугу муустаах муораҕа баран истэхпинэ, Владимир Семенович телеграмматын тутаммын, Саха сирин улуустарыгар сылдьар доҕотторбун тымныы оҕонньоттору ыҥыртаан, эһиэхэ кэлэн турабыт. Эһиги Үөһээ Бүлүү олохтоохторун үүммүт 2023 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! 2023 сыл биһиэхэ барыбытыгар үгүс үөрүүнү, элбэх ситиһиини аҕаллын. Арассыыйаҕа педагог уонна наставник, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр үлэ, Үөһээ Бүлүүгэ Исидор Никифорович Барахов сылларыгар ананна. 2023 сылга бары бииргэ ытыспытын таһынан махтаныахха! Үөһээ Бүлүү оҕолоро 2022 сылы бэрээдэктээх, үчүгэй үөрэхтээх, элбэх ситиһиилээх түмүктээбиттэриттэн үөрдүм. Оҕолор, бу улахан мөһөөччүккэ туох баарый? Дээрэ, уон хипраттан таҥнары бары бииргэ ааҕабыт. 10, 9, 8, 7, 6, Биэс! Биэс! Үс! Икки! Биир! Ура! Икки сыл илиҥҥи халандаарынан кролик сыла үүннэ. Сулустар кэпсииллэринэн бу сыл үгүс дохуоттаах. Үп-харчы өттүнэн баайы түстүүр, дьону-сэргэни түмэр, туруоруммут сыалы ситиһэр айымньылаах сыл. Кролик сыла эйиэхэ эрэли, умнулубат кэрэ түгэннэри аҕаллын. Көрсүспүччэ, үөрбүччэ, биһигинниин күөх харыйа тула оҕо бары билэр ырыатын, лаглайбыт күөх харыйачааны ыллыы-ыллыы биһигинниин харыйа тула эргийиэххэйиҥ! Ура, доҕоттор, хороводтуоххайыҥ! Тымныы Моруос оҕонньордуун хоровод!